Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Faiz. Ana talibu bizimi mati Malaysia Kelantan. Udrusu fi kulliyati ulumi Islamiyah wa atakhassasu fi da'wati wa irsyadi. Li'annami uhlumu an akuna da'iyatan yanfa'an nasi bi ilmi wa ahlaki. Amri wa ahidatu wa isyruna sanatan. Ana min Batu Fahad wa askunu fi taman wawasan bil wilayati Johor wa ana Malaysia. Abi usmuhu Anwaru wa huwa Syiritiyun. Immi asmuha Zabayadah fahi Rabbah baita li syafiqani isnani wa ana ibni awal. Attafi bihaza qadr. Ma'assalamah.